kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos nakapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang. Ipamigdi mo kami. San Jose, Ipamigdi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamigdi mo kami. San Roque, Ipamigdi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamigdi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamigdi mo kami. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga mami, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magkidrama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Elsie Odiber na taga Poblasyon Ginobatan Albay. Dahil ako nakakailing ka ito kumunyan na ano ko iniong wellness na nagalimpya kang matakad naga-detox. Kaya poon ka ito, nag-4 na bulan sa na akong balik-balik. Hanggang mo niya, nakakailing na ako. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary
Primary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapang Bareta. DZGB Bareta alas 12.
Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang inirang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa indong magiging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, BFP Bicol handa na sa Oplan Kaluluwa. Mga Campo Santo, pinagdadagsa nanin mga tao. Bareta sa lado nasyonal, ekonomista duda na makabawi tulos ang ekonomiya kang nasyon. DBM inumaw ni Duterte sa lakdang na matabangan ang transport sector. Bareta sa ibang nasyon, kudeta sa Sudan, tinawanin linaw kan coup leader. Bareta sa lado ni sports, premium house and lot nakuha na kan Pinay boxer. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Handa na ang Bureau of Fire Protection sa obserbasyon kan undas maski na nga ni bawal ang pagruso kan publiko sa mga Campo Santo, Colombaria, Memorial Park kasi ni papadailan sa pinapasunod na minimum health protocols. Sinabi ni BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon na sa indang mga tauhan nakaalerto asin handang magresponde kuning kaso magkaigwanin mga emerensya siring sa sulo asin iba pa. Idinagdag pa man niya na padagos ang sa indang kampanya tanganing malikayanan anuman na sulo sa harong asin pati sa ibang lugar. Sa ibong nalado hinagad man niya ang kooperasyon kan publiko tanganing dai na magkaigwa nin anuman na problema. Hatod sa Indukan, Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Dahilan ta bawal magbisita sa mga Campo Santo poon sa masunod na aldaw sagod sa Nobyembre 3 bilang parte kan health protocols kontra sa COVID-19. Ang mga residentes na atab na magpasyar na sa mga Campo Santo tanganing malinigan asin mapinturahan ang nitso kan sa indang mga mahal sa buhay in preparasyon sa obserbasyon kan Todos Los Santos asin aldaw nin mga kalag. Yan ang nangyayari man sa mga memorial parks dahilan ta dahi talaga pwedeng magbisita ang mga tao poon sa Oktubre 29 hasta Nobyembre 3 susog sa direktiba kan Legazpi Diocese asin bilang pagsunod man sa minimum health protocols. Baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang United States Agency for International Development nagpadara ng 44,000 na reading materials para sa mga aki kan masbate kung sa kay badigdi ang 67 mga minasbate language na diodable as in leveled reader books sa Department of Education. Ang kamawatan may kamawatan na maabot ang nasusobra sa 41,000 na mga estudyantes sa grade 1 hasta grade 3 as in haros nasa 3,000 ng mga paratokdo as in pamayonin mga eskwelahan sa Kabikolan. Sinabi ni USAID Philippine Deputy Director for Education Yvette Malcolm na sinda naniniwala ng mga aki pwedeng masuportahan sa paaginin pagbasa gamit ang mother tongue pasiring sa English asin Filipino. Ang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mantinidong naka-modified general community quarantine ang munisipyo kan Daraga. Yan ang pinaglinaw ni Alcalde Vic Bareta katakod kan kahaditan kan mga Daragenyo sa sarong Facebook post na nagpapahiling ng banwaan na sa modified enhanced community quarantine. Sigun kay Bareta na sabing quarantine classification sa diring analisasyon o data analysis asin saro sa mga estratehiya kan lokal na gobyerno kan Daraga tanganing ipahiling ang presenteng kamugtakan kan COVID-19 cases alagad bako inihali sa Department of Health or Interagency Task Force. Sinabi kan alkalde puga-puga man pa mangkiraran sa indang vaccination rollout sa Daraga Covered Court dahil sa presente nasa 20% pa sana
kan mga nasa priority group ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Ang mga mapabakuna kay po na magparehistro sa QR code kan munisipyo asin magpalista sa saindang mga barangay. Ang Bareta ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, must hand. Pinagrekomendar ni Alkalde Gemma Anong Hoko kan ginubatan albay sa mga ginubatenyos asin sa publiko na magdoble ingat magpabakuna asin ng kaso makamati ng simptomas kan COVID-19 tulos na magpa-swab test o magpa-test. Sigun kay Alkalde day pa pwedeng magpakampante ang publiko sa ibong kan pagbutuan ng mga bulong kontra sa COVID-19 kung kay puan paman giraray na magsunod sa public health standards. Magmamanyang kinumpirmar asin pinag-anunsyo na siya ng negatibo na sa COVID-19 kan Martes, Oktubre 26, 2021 matapos na mabakunahan ni Rona Priv kan mga uminaging simana. Ipinaliwanag kan alkalde na siya nagpositibo sa COVID-19 alagad wala man ni namatay na simptomas. Asymptomatic dahil siya nakaresibin ng 2 dose ng Sinovac vaccine. Inabisuhan ni Comelec Legazpi Acting Election Officer Attorney Michael Angelo Lario ang mga Legazpenyong mapa-reactivate kan sa indang rehistro na isumiter na sanan sa indang aplikasyon online na hindi na makasabay sa ruso nin halabang pila kan tawo sa indang opisina. Sigun kay Lario, pinaglalauman na nindang halangkaw na numero kan mga nagmamawot na makapagparehistro sa natatadang pirang aldaw kan extended registration tanganing makapagpartisipar sa eleksyon sa masunod na taon. Alagad siyan sinabi na solamente ang 160 ngan 200 na persona ang kaya nindang i-akomodar sa kada aldaw. 90 persona digdi ang pinagtatawanan ng numero asin na natadang numero ang nakaalokar para sa personang nasa priority lane o itong mga senior citizen, PWD asin mga bados. Ang Comelec Legazpi bukas po na alas 8 nin agas sa kod alas 5 nin hapon. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai na reparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng
makalaog ang virus sa satuyang lawas. Asin posibleng magdara nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, DPWH Regional Office 5, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bye, Mom! Mwah! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Maud niya ang karahayan sa gabos. Mayaman ka man o nagdidios. Alan Ranyola, daing ang iba. May pagmakulog sa tumbalwa. Ininaala sa tuya alan. Sincero na matabang sa tuyang syudad. Dati na nagtrabaho sa pagtapang sa turismo. Nganing mamidbidan ng ligas pinapadapang. Si Alan iyo, Ranyola iyo. Si Alan ang kaipon na katabang kadbaluan. Sincero asin, madaling dulugan. Humelde mabuo, mahay na kauron. Alan Ranyola, siyang suko. Makakataba, siyang suko. Ciudad de Legazpi. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta, ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Bako kumbinsido ang sarong ekonomista na mababawi tulos kunya na bulan ang bilyones pesos na nalugi sa ekonomiya dahil sa COVID-19 crisis. Ini maski ibinaba na sa Alert Level 3 ang National Capital Region kung saan mas dakol na establishmento na ang pinagtutugotan na magbukas. Sinabi ni Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa na wala man direktang epekto ini sa mga ordinaryong Pilipino. Tinawanin doon ni Africa na dapat tabangan nguna kan gobyerno ang mga obrerong naapektaran kan pandemya bago sindang maghambog na mababawi na nalugi sa ekonomiya. Sinabi niya sa kaiwasan pasanan ng Manila maabot na sa 2 milyon na pamilya ang dain ng savings phone pack ang magsikad ang pandemya. Erot kay ni sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua na nasa kadagdagan na 14.2 billion pesos ang income kan gobyerno ngunya na Oktubre matapos ibaba sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Nagtutubod si Chief Implementer in Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na nakadagdag ang pinag-apod na diplomatic capital para maabot ang magayon estado kan supply ng bakuna sa nasyon. Inisigun kay Galvez sa pahingenot naman ni Presidente Rodrigo Duterte na nagkapital ng magayon na political relations sa ibang mga nasyon. Nagpasalamat ang sekretary kay Presidente Duterte kasabay kan report sa Presidente sa mga pinagalaoman pang mga bakuna sa nasyon. Halimbawa na digdian Amerika na nag-commit nin panibagong 2 milyon doses na papaabot ngunya na simanang ini. Ikinaugman ni Presidente Rodrigo Duterte ang naging aksyon kan Department of Budget and Management o DBM para makabawas maski paano sa kalbaryo kan mga tsuperas in public transportation ngunya na daing patod ang pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na napapanahon ang aksyon na ginibo kan Development Budget Coordination Committee na magtaon ng cash grant sa mga kwalipikadong public utility vehicle drivers. Paliwanag ni Roque na daiman may iwasan ang pagitaas ng presyo kan gasolina asin petrolyo pero pirit man na pinagbabawasan kan gobyerno ang kadipisilan na pinagsasapar kan mga nasa sektor kan transportasyon. Kumpiyansa ang Malacanang na may didistribuir sa mga benepisyaryo ang 1 billion pesos na fuel subsidy sa irarom kan Pantawid Pasada program sa natadadang bulan kan 2021. Ipapaagi ini sa Land Bank na direkta nang ididistribuir sa cash card na inisyo sa mga pampublikong tsuper sa nasyon. Bareta sa ibang nasyon.
Nagpaliwanag si Sudan Scoop Leader General Abdel Fattah al-Burhan na kaya ginibuninda ang pag-agaw sa gobyerno tanganing maiwasan ang civil war. Sinabi kay nina nasa ligtas na lugar si Prime Minister Abdallah Hamdok kung saan nini nakabalik na sa sayang harong. Makabalik sa sayang harong ang Prime Minister panagrahin na ang sitwasyon kan Sudan. May giramdam na nasa 10 katawon ang nagadaan na sindako lang nalugadan matapos ang pagsilyap kan hiro protesta poon kan tanggalon ni General Burhan ang civilian rule asin pag-aresto sa mga political leaders. Bareta sa lado ng sports. Naresibi na ni Pinay boxer Nesty Petesio ang house and lot na ipinangako sa iya matapos makamtan ang silver medal sa 2020 Tokyo Olympics. Ang real estate developer of Land iyo ang nagtaon ng kampropriedad sa Candelaria, Quezon sa Pinay boxer. Sinabi na Land President Pami Olivares Vital na ang regalo ninda kay Petesio iyon paagi ng pag-apresyar sa trayumpong nakamtan kay ni asin sa onrang dinara sa Pilipinas. Iniluwas kan mga eksperto ang e-truck na sarong sustainable grocery store kung saan pwede kang mag-refill kang gabos na bagay magpuon sa cooking oil as in nuts, shampoo as in dish soap. Mag-order sa na online as in ang truck madyan tulo sa imo. Ang idea ining ginibo sa napasil sa mga tao na namamakal pero zero waste. Sa paaginin booking di daranin daan e-truck sa lugar kan customer as in minadaran mga ininin sa diring container para mag-refill kan pangaipo kan mga customer. Sigun kay Ella Shown, tagsadir kan e-truck na sa laog sana ni sarong taon, maabot sa sobra 12,000 na pidaso ng plastic packaging ang nabawas. Sinabi niyang recycling is good pero mas marhay ang refilling as in reusing. Istorya na iiba. Nag-viral sa social media website sa China ang manungod sa sanong lalaki na nadiskubring may 8 dagom na nakalubong sa lubot kay ni. 10 taon nang pinagsasapar kan 55 anyos na si Chen ang mangiras asin malanit na pagmati sa tuong pisngikan sa iyang lubot. Pirmi niya ining namamatayan pag siya nagja-jogging asin pa nag-uunat-unat sa pagkaaga dahil okupadong maray sa trabaho asin madali man sana na pagkulog dai niya inipigriparo asin dai niya naisipan na magpa-check up sa doktor. Alagad kan magpa-general check up si Chen bilang requirement sa sayang trabaho na unambitan niya ni bang klaseng pagkulog sa sayang lubot kaya tulos niyang pina-x-ray kan doktor. Siring na sanan pagkabigla kan doktor kan mahiling sa x-ray resulta na may 8 dago na nakalubong sa sayang tuong lubot. Hinapot si Chen kan sayang doktor kung may idea siya kung paano nagkigwa kay ni. Nagirumduman ni Chen na sa dati niyang pinagtatrabahuan na pabrika 10 taon nang nakaagi. Nahulog siya sa sarong dakulang basurahan na pano nin dagom. Taning matanggalan mga dagom nagsairaron si Chen sa sarong operasyon na nagdurar nin 4 na oras. Flashback. Oktubre 28 kanton 1701 kan namundag si Simon de Anda y Salazar, ang Spanish Governor General na nagpadara ng surat sa hadikan Spanya na nagreklamo sa mga irregularidad na nakumitir kan mga paring Kastila sa Pilipinas. Si Anda na namayo sa Pilipinas po Oktubre 6 sa 1762, sagod Marso 17, 1764, asin po 1770, sagod 1776, iyuman ng Spanish Governor General durante kan British occupation sa Manila. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director Edwin Prada, Siyempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali na magbuknat, masunod ang programa ang Iskaramusa. Kay Mas Angel Mustasa, magkatapos sa nagkapir ang mga pagiramdom. Singdong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB